I nā hepetoma hopeʻa e piti nō te ʻāvaʻe novemara, 10 taʻata i roʻohia i te maʻi dengue numera 1. Noa atu ē ʻua topa roa te numera, tē vaivai noa ra teie maʻi i te fenua nei. E paʻi, e ʻo mātou parau nei terā mea maʻi fiva, e maʻi te reira nō tātou. ʻA tāpura nō te mea, e fiva tō mea, mea nō terā au. Nā mua nei tā tātou aspirine, Aspro, e. ʻA te mahana te reira terā mea, Doliprane. Nō te ārai i te maʻi dengue, ʻua haʻamanahia te pātia ārai a te taiete Sanofi, Dengvaxia te iʻoa o teie rāʻau. Teie rā, eʻita te tamariʻi i raro mai i te 9 matahiti, e te taʻata paʻari hau i te 45 matahiti e pātiahia, tā te taote ia e māere ra. On s'attendait à un taux de protection plus Tē parauhia ra, e 60 i niʻa i te hānere te faito manuiaraʻa. ʻAita vau e manaʻo ra, te feiā mai te 9 e tae atu i te 45 matahiti, rātou te fifi i mua i te maʻi dengue. Suffisamment pour impacter sur les personnes qui sont pas vaccinées. Te tumu ia nō teie taime ʻua haʻataimehia te poroʻiraʻa i te pātia ārai i te maʻi dengue. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.